Navutse mu 1955. 1955. Ego, ubu mfise imyaka 71. Ndiki? Oh, mama we, ntumva ko uri umusaza wa hatari. Uyu ni umusaza cyane. Ntidushira ngo ni umusore canke ni umusore canke umutama ashaje cyane. Oya, ari hagati na hagati, afise n'ibigufu byinshi. Uri umuntu kandi bica bijana ni byinshi ingene bijana umuntu, soit urafise umugore, urafise abana, urafise abuzukuru n'abuzukuruza. Mw'iyo myaka byose birajana. Urumva ro nico niki kirajamwo, urumva. Aho rero niki bica bigorana. Biri muri schéma. Ni muri schéma wari kuvuga ati nta mugore afise canke yibereye nk'ikara, uko apfuye baca batwara guhamba uko nyene. Navutse mu 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71. Ndiki? Muri iki gihe witwa umuhumure, tuvuga urahumuye cyangwa urakuze, urashaje, kuko uba ugeze mu bigero by'aho utaba ukitwa umusore, umwana cyangwa umuyabaga cyangwa umuntu yitwa ko bayitwa umugabo muri icyo gihe cyangwa umugore, bivanye n'igitsina uba ufise. Indege yo mu Burundi yagize insanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Bishobotse ko bazi no mu Burundi turabazana. Hama? Tukabahambira no mu gihugu cyabo baba bavukiye. Indege yo mu Burundi yagize isanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Umva rero, indege yo mu Burundi yagira isanganya muri Kenya. None abarokotse, abapfuye? Navuze abarokotse. Abarokotse. Urumva ko abarokotse ni impagwa. Kandi ntibavuze ko ari ibimuga canke aba n'ibimuga. None ni kubazana mu Burundi, kuko ntumushobora gufuba abapfuye. Urumva n'abarokotse. None abo barokotse ni kubafatira iyindi ndege mukabazana mu Burundi canke mukabatwara n'imodoka. Nongera ngo uvuga ibyo utazi. Urakoze cyane rwose, nibaguhe umukama w'amasabune. Salut abakunzi ba No Repentance 9 TV, nagarutse muri ca kiganiro mukunda ca Check the Mic. Uyu munsi tukaba twakoranye n'abantu baryoshe cane. Ndagusavye rero gumana nanje, banza ugire j'aime, partage na commentaire, utibagiye na s'abonner kugira uzogume ubona ibiganiro vyacu. Ni sawa? Ni sawa, ndashima. Akazina? Ayoyo, mana Oya. yanje. Ndaje. Hey y'all, come look at this. Ni Ali. Mukiza Anike. Nduwimana Kevin. Ndayisaba Marisha Serine. Nitwa Fabiola. Isaac Bukuru. Isaac, nawe mfise ibibazo bitatu. Ikibazo ca mbere: navutse mu 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71. Ndiki? Muri iki gihe witwa umuhumure, tuvuga urahumuye cyangwa urakuze, urashaje, kuko uba ugeze mu bigero by'aho utaba ukitwa umusore, umwana cyangwa umuyabaga cyangwa umuntu yitwa ko bayitwa umugabo muri icyo gihe cyangwa umugore, bivanye n'igitsina uba ufise. Navutse 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71. Ndiki? Ntacyo nzi. Navutse mu 1955. 1955. Ego, ubu mfise imyaka 71. Ndiki? Mama we, ntumva ko uri umusaza wa hatari. Uyu ni umusaza cyane. Ntidushira ngo ni umusore canke ni umusore canke umutama ashaje cyane. Oya, ari hagati na hagati, afise n'ibigufu byinshi. Uri umuntu kandi bica bijyana ni byinshi ingene bijyana umuntu, swati urafise umugore, urafise abana, urafise abuzukuru n'abuzukuruza. Nk'iyo myaka byose birajyana. Urumva rero nico niki kirajyamwo, urumva. Aho rero niki bica bigorana. Biri muri shema, ni muri shema. Wari kuvuga ati nta mugore afise canke yibereye nk'ikara, uko apfuye baca batwara guhamba uko nyene. Navutse mu 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71. Ndiki? Ntacyo nzi, sinzi. Navutse mu 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71. Ndiki? Uri umukobwa ukuze rwose. Navutse mu 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71. Ndiki? Urashaje. Akabazo ka kabiri. Indege yo mu Burundi yagize insanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Yarigeze ku mupaka wa Kenya, yari ivuye? Iyi ndege yo mu Burundi yari kiragenda igeze ku mupaka wa Kenya, icigira insanganya. Abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Itari bwinjire muri Kenya twobahamba mu Burundi. Yamaze kwinjira muri Kenya bohambwa muri Kenya. Indege yo mu Burundi igize isanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Azobazana ni mu Burundi. Indege yo mu Burundi yagize insanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Mu Burundi. Niho? Mu Burundi. Niho tuzogira iki? Tuzobahamba. Indege yo mu Burundi yagize isanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Ko yarigeze ku mupaka wa Kenya. Bakaba barabarundi. Nizera neza ko baca babazana babahambi ni Burundi nyene. Indege yo mu Burundi yagize insanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Bishobotse ko bazi no mu Burundi turabazana. Hama tukabahambira no mu gihugu cyabo baba bavukiye. Indege yo mu Burundi yagize isanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke muri Kenya? Umva rero, indege yo mu Burundi yagira isanganya muri Kenya. None abarokotse, abapfuye? Navuze abarokotse. Abarokotse, urumva ko abarokotse ni impagwa. Kandi ntibavuze ko ari ibimuga canke aba n'ibimuga. None ni kubazana mu Burundi kuko ntumushobora gufuba abapfuye. Urumva n'abarokotse. None abo barokotse ni kubafatira iyindi ndege mukabazana mu Burundi canke mukabatwara n'imodoka. Sha nawe ngira ngo uvuga ivyo utazi. Urakoze cyane rwose, nibaguhe umukama w'amasarune. Akazi ka gatatu, ndashaka urabe ino sanamu hama umbwire ico arico. Igitarugwa. Ndashaka urabe iyi sanamu hama umbwire ico arico. Inanga. Ndashaka urabe iyi sanamu hama umbwire ico arico. Ikembe. Ndashaka urabe iyi sanamu hama umbwire ico arico. Ikembe. Ndashaka urabe iyi sanamu hama uce umbwire ico arico. Ngira ni nk'ipiyano nyine ya kera bakoresha. Shaka urabe iyi sanamu hama uce umbwire ico arico. Hariho umuduri ki ikembe, iyi ni nanga. Turagarutse muri wa mwanya aho twumva inyishu z'ibibazo byagiye birabazwa. Ikibazo ca mbere: navutse mu 1955, ubu nkaba mfise imyaka 71, ndiki? Vy'ukuri inyishu yaryoroshe cane, yari ikiyeri canke se primus ku bantu babikunda. Vyatanguye caje canke se cabayeho mu 1955, rero kugera muri 2026 ubu unye kikaba kimaze gukwiza imyaka 71 kibayeho. Ikibazo ca kabiri: indege yo mu Burundi igize insanganya igeze ku mupaka wa Kenya. None abarokotse tuzobahamba mu Burundi canke se muri Kenya? Vy'ukuri abarokotse nibo bahamba, déjà baracari bazima, ahubwo bazoca babagarukana mu gihugu cabo. Ikibazo ca nyuma, kwerekanye ishusho, iyo shusho rero yari ikembe. Wakoze rero kubana natwe, ugakurikirana, ukabana natwe umwanya wose. Rero reka ndagusabe ukomeze usharinga bigere kure cane kugira ngo n'abandi benshi babibone. See you, ciao ciao.